Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Ũtindĩte ata mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Oyu twĩ mashini yakwa ya kũmbũnĩa saa ĩmbee nĩtwavika saa 3:30, saa sya Africa ũmĩlonĩ wa sua, na syavika saa isu ũmanyaa nĩ saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Na ta kĩthĩo, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ve maũvoo kauta ala ngũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nthĩ itũ ya Kenya na nthĩ sya nza. Na ĩndĩ nĩ kwĩa nĩ maũvoo ma w'o, maũvoo maĩkĩĩthye, maũvoo makele mavuti mombanĩtw'e nĩ andĩki ma maũvoo mena ũtũĩka wa ũmbany'a na ũnyaĩĩkya wa maũvoo. Twambĩĩe tweet @MutongoiTVKE, @DirectorMwema, hashtag nĩ vilingi wa maũvoo. Mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV Official, Instagram Mũtongoi_TV. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ ũkũlĩtye atĩĩ, kumana na muutĩa wa ũteti kũendeea na kwingĩva vaa Kenya, yo nĩ ũseo ateti makambĩĩsya ũteti tũtavikĩte mwakanĩ wa ũnyuvani, kana nĩ ũseo anasiasa makambĩĩsya ĩndĩ kũkũna siasa, kana ila tũsyĩtaa campaign, tũtavikĩte mwakanĩ wa siasa wa 2022? Tũma ũtũmani mũkuvĩ, namba itũ ya SMS nĩ 23915, 23915 nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ. Nyie nĩtawa Steven Mwema, na ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Muutĩa wa siasa no ũendee kwongeleka vaa Kenya mwaka ũmwe mbee wa ũnyuvani mũnene. Nenge ngũnenge. Ukur Yatani nũnasomie budget. Kyo kĩĩ kĩũtetya ngũkũ nĩ kyaũ? Ngusanĩsyo imwe nasyo silikalĩ inomũkwatanaa, easya ũu Kavindu. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye kĩlungu kĩ mwanya ĩũlũ wa ũtũĩka wa Akamba nthĩnĩ wa ũtandĩthya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mwendwa mũsyaĩĩsya na naũthokya nĩ kenda nendee na kũmanyĩthya muutĩa wa ũteti wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka ũũ ũkĩte wa 2022 no ũendee na kwambata vaa Kenya. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o ila syĩ mũlengonĩ wa ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ninaleanile na ngewa sya hustler na kũendeea kwĩkũnĩa maleve kwongeleela ũatĩĩi woo wa kĩ-ũteti. Ũmũnthĩ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na ũla waĩ seneta wa mbee wa Masakũ oyu, ũla mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama nĩmatũngĩthya isasi sya ũteti ila inekiwe ngalĩkonĩ yoo mathikonĩ ma ũla waĩ mũmbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Ruto aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Kangundo nĩwenda kyama kya Wiper kũĩkĩĩthya kana mena maũndũ ma kĩtumi ma kwĩka mwene nthĩ, nũndũ mo ta kyama kya UDA nĩmatonya kũĩkĩĩthya kwa meko kĩla meyumĩtye kwĩka ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩla kĩneneiwe ngewa ii na atũmbanĩsya livoti ĩvw'ana ta ũũ. Kyũma kya siasa no kĩendee na ũvyũva, na nzeve ĩendee na ũvĩndũka. Ndongoi kĩvathũkany'o no siendee na ũneenany'a na ene nthĩ kũkonany'a ũsakũani ũkĩte. Aineena ũtũinĩ wa Mbilinĩ sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, mũnini wa mũsumbĩ William Ruto nĩwamakũlya atongoi ma siasa methĩwe me metho na maivetana na kũvalany'a mwene nthĩ na syama ila meũseũvya nthĩnĩ wa ũkũni wa siasa syĩthĩwe ne sya kũkwatany'a mwene nthĩ vate kĩmena. Mkiona wale wenzetu wameanza kuingiza maji kwa tumbo, nilisikia wao jana wakisema wasipoungana, huyu hustler atawanyorosha mapema asubuhi. So wanajaribu kuungana. Na mimi nataka niwaambie, hiyo safari ya kuungana ni mzuri. Na wakati wanapoungana, sisi tunaunda chama ambaye itabeba wananchi wote wa Kenya. Mi nawatakia pia, kama wataendelea kuwa na chama ya kabila hii na chama ya kona ile na chama ya kona ile, mambo yao bado itakwama. Ainengana ũtao wake kwĩ akũni ma siasa nĩwamakũlya methĩwe me na ngwatanĩo mo ene kwa ene matanamba kũvikĩĩa kũla kwĩ mwene nthĩ kana kwasya nĩmekũmbany'a syama mbingĩ sikwatany'e mwene nthĩ. So, I am giving them free advice. Kwa sababu wanasema wanaungana na wako na chama karibu 100. Kwanza waanzishe chama zao waunganishe. Kama hii yetu tunaunganisha, ndio tupate kushindana. Tunataka tuwashinde wakiwa pamoja. Hatutaki tuwashinde wakiwa hapa na pale. O ĩngĩ, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya atongoi methĩwe me na ũndũ wa kũtavya ene nthĩ kũte kũmaumĩlĩĩla na kũmanenga ndeto imwe ila matekwĩthĩwa mayĩanĩsya nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mimi nataka niwaambie vile vile, nilisikia wakisema jana ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie. Aileana na livoti ya BBI, mũnini wa mũsumbĩ nĩwamakũlya ene nthĩ methĩwe matonya kũnenga koti mwanya wa kũsũanĩa na kũnengane ũtw'o ũla waĩlĩtwe kumana na livoti ĩno ya BBI. Nilisikia jana viongozi wengine hapo wakijaribu kuambia kanisa ati wasizungumze mambo ya rege. Mimi nataka niwaambie viongozi wenzangu, Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Na tusijaribu kushurutisha mahakama wakiamua vile wameamua, ama tushurutishe kanisa wakichukua msimamo. Na wĩ kũtũ nĩeke ata? Ngai nũndũngĩie vinya ũndũ watũngĩie Samson. Kwoou nakwa yu nĩtitimũa wĩa mbee wa ũndũ naatitimũa vaya mbeenĩ. Nĩthukĩĩsye ngewa ila syawetwa vaa nĩ Ruto, nakwa no natomie o kanini. Kwoou tienda mũndũ ũkwona vaasa, lakini ti ũsumbĩ wa mũndũ ũmwe e weka ũkethĩa, ta yu ũndũ kũnawetawa, Mũkamba anewe kĩvĩla kya deputy prime minister, Mũmbaluya kĩvĩla kya deputy prime minister, Mũkalenjini atuwe deputy president, sijui mũndũ kuma Makũyũnĩ atw'ĩke president, na ũngĩ vandũ aitw'ĩka prime minister, na ũsumbĩ ũithelela vau. Syĩndũ ila nyie Mũthama ũatĩĩaa ti isu, na yu nũndũ Ngai anee vinya ta Samson ĩ. He? Konde ũthingithye ituĩ sya nyũmba ĩla ya Avilisiti. Ti kyalĩ me kyalĩ. Nĩthi ũndũ yaĩle. Kuma ũtũinĩ wa Mbilinĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Tũiendeea na mbee o maũvoonĩ makonetye ĩndĩ ũteti na maũndũ angĩ, o na kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa kĩsomo kana mũvĩanĩ wa kĩnandũ Ukur Yatani nũnasomie mbajeti ya trilioni 3.66 mĩthenyanĩ ĩlĩ mĩthelu, yu aingĩ ma ene nthĩ mayĩ na ũtanu. Kĩlungu kĩmwe kya ateti nĩkĩkwasya kana o na kũtw'ĩka mbajeti ĩĩ nĩ nene, isio ila matongoesye sikwataa maendeeo, namo athũkũmi ma ũiiti no maendee na kumya ũkayo ĩtina wa kĩmanza kĩla methaa mavathĩĩwe kũolangwa nthĩnĩ wa mbajeti ĩĩ ĩsomiwe ya mwakanĩ ũũ wa 2021, 2022. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũtũmbanĩsye ngewa ĩno yonthe. Yo mbajeti ĩla ĩnasomiwe kwĩ mũthenyanĩ wa ĩso nĩ yaũ? Nĩ ĩkũlyo yĩla ene sianda kĩvathũkany'o maendee kũmanthĩa ũsũngĩo kũvikĩa oyu. Mũthenya ũmwe ĩtina wa minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Ambassador Ukur Yatani kũtangaasa mbajeti ya mwaka wa silikalĩ wa 2021 kũvikĩa 2022 ya silingi trilioni 3.6, ene sianda kĩvathũkany'o no maendee kumya mawoni moo, aingĩ maileana na waany'a wa mbesa ii. Ma oyu kũleana na mbajeti ĩĩ na ĩla nĩ ya trilioni 3.6 nĩ maovisa ma ũiiti ũkava wa iliniki na ma kwĩkĩa awau ithimi ala maendee kũlianĩlwa nĩ nthĩ. Nĩkĩ? Ĩvindanĩ yĩĩ ũwau wa corona ũendee kwonzya mĩthũkũmĩle mĩvĩanĩ kauta ya silikalĩ, mbesa sya kwaĩlya ũiiti masivitalĩnĩ na kũkitana na ũwau wa COVID-19 inavathĩĩwe nini vyũ nĩ mũvĩa wa kĩnandũ. We wish to raise our concern in the manner that the government has been prioritizing the matters of health and which is clearly reflected in the budgetary allocation. We have clearly pointed out that in the year 2018 and 2019 financial year, we got an allocation of 9.2% of the annual budget. But this year, as much as they have said that health is the big beneficiary, out of the 3.6 trillion, we are getting 3.4% in the health sector. And this is despite that we are in the middle of the pandemic, which is clearly affecting all the other departments, including the economic growth of our country. Maovisa aa ma ũiiti yu menda silikalĩ ĩkunĩkĩle ĩtambya yĩĩ na kwendekethya mbesa ingĩ mbingangĩ. Maiweta kana ĩĩ noyo nzĩa yĩ yoka ya kũlũmĩlĩĩlya nzikayo sya kũkitana na ũwau wa corona, no kana kwaĩlya mĩthũkũmĩle na mĩkalĩle ya ene nthĩ aingĩ kwĩsĩla ũiiti mwĩananu na wĩna wĩthĩanu. Haiashirii ukuaji wa sekta yetu ya afya, ila inaonyesha kwamba hatuzingatii yale ambayo yanahitajika kufanyika na maendeleo ambayo yanahitajika kufanyika. Kwa mfano, kuajiri wahudumu wa afya wengi wanaotosha, ili kusudi tusiende kuchukua muda mwingi katika mahospitali zetu, tukichukua katika masaa 8 tukisubiri kupewa huduma. Hii inaathiri ukuaji wa uchumi. No mũthenyanĩ wa ĩyoo vala ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Kaluki Ngilu ũnathingĩlĩle kana mbajeti sya myakanĩ mĩvũthũ mĩvĩtu yĩ vo ĩno ĩnasomiwe twĩ ĩso yĩthĩĩtwe na ũunĩko mũnene kwa mbaĩ ya Mũkamba. Aiweta kana vaingwa maendeeo na amwe manene kuma silikalĩnĩ ya katĩ methĩĩtwe maikũsĩĩwe ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Budget ya 3.6 trillion. Wapi sisi ndani kwa hiyo budget? Watoto wetu wanahangaika hapa na pale, hawana kazi. Mang'otole monthe, onthe Kenya, nĩmwĩsĩ vala matwaĩtwe. Na hata Mheshimiwa Raila na Kalonzo nasema hii. Tafadhali, ni lazima tukae tena, kwa sababu tuko ya ndani ya handshake. Hata Ukambani tuletewe kitu kwa sababu tulikuwa ndani ya handshake. Tuletewe. Kwĩanana na mbajeti ĩĩ ya silikalĩ nene ya wakana mũvĩtu, ũiiti mwĩananu kwa ene nthĩ onthe, kana universal healthcare, ũnavathĩwe kĩmanza kya silingi bilioni 47.7. Ene nthĩ aingĩ mekwatĩw'e kũendeea kumya mawoni moo kũkony'a mbajeti ĩno, ĩla nĩyo nene vyũ nthĩnĩ wa istolia ya nthĩ ya Kenya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũiendee na mbee, kumana na ngusanĩsyo kũendeea kũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa mũvĩa wa koti na ũla wa ũtongoi kana judiciary na executive, yu seneta wa Masakũ Agnes Kavindu Muthama nĩwenda ngava ii ilĩ sya silikalĩ ithĩnĩkĩe ngusanĩsyo ii. Aineenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia ya ndaĩa ya honorary degree nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩndĩni, Kavindu nĩwaasya mĩvĩa ĩĩ ĩlĩ no nginya ĩkwatane na ĩithũkũma vamwe nĩ kenda nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ĩtonye kũendeea na mbee. Daniel Mwongela nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo aa. Seneta wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwakũlya vethĩwe na wĩw'ano katĩ wa mũvĩa wa ũsili kana judiciary na mũvĩa wa ũtongoi wa silikalĩ kana executive, ĩtina wa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa. Ndaelesye kana vate wĩw'ano katĩ wa mĩvĩa ĩsu, maendeeo makaendeea na kwonzw'a vaa nthĩ ya Kenya. Mwandu Agnes aneena kavindanĩ kala evikĩte kanisanĩ wa AIC Bomani, kyathĩnĩ kya mboya sya kwĩĩlwa moko na kũnewa ndikilii yĩ mwanya ya Doctor of Humanity kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Dominion Mission Theological, kĩla nĩ kya kuma kũya Ghana. And I know what is not good there, okay? And we also want to speak about the churches and say that something must be done. And may they be able to work with the president, because you have a man of God all the way from Ghana saying that the president is sort of God and he wants to do good to this country. But the insight, you say that, the insight, the inner house has issues. May these issues be solved. May these issues dry up. ĩngĩ, Seneta Kavindu nĩwakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua kũmaĩva athũkũmi ma sivitalĩ ala methĩĩtwe makomete kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ mayenda kũĩvwa mĩsaala yoo ĩla ĩseleetwe kwa kĩlungu kĩasa. And immediately we have passed the bill for the finances to the county. So money is coming to the county very soon. Oh, yeah. It might have also been delivered now. But I want to request, go and request governor. There are some cleaners who are calling me from the county, from the level 5 hospital, telling me that they've not been paid, I don't know for how many months. Those people are very poor, they are needy. If you guys can sort them out so that they can continue their lives. Nake MCA wa ward ya Mũtũnĩ na ũla nake weekĩwa ngovia kyathĩnĩ kĩĩ nĩwenda imanyĩsyo sya ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya kwosa mũtuo ũũ wa kũnengane mavalũa kwa andũ ala mekĩte nesa. Kũla universities ila ingĩ syĩ kũũ Kenya, nĩtwĩsĩ andũ aingĩ mekĩte maũndũ o meo kĩtumi makakwata mathayũ ma andũ. Nĩ ũseo twĩthe na audit ya andũ ma mũthemba ũsu, nĩ kana wĩthĩe andũ no methwe maililikanwa, ũkanengwa o kĩndũ kya ũkũlilikana, nĩ kana ũkethĩa o nzyawa na nzyawa, o naku nĩ kĩndũ kya ũkũmotivate kwĩthĩa kana o kwĩtha mũndũ ataneenewa nesa ĩũlũ wa ĩana ĩũlũ wa ĩana, andũ nĩmeetĩkĩla kana ve o kĩseo wĩkĩte na nĩkyetha kĩ ũlilikano. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma ũnyaĩĩkya wa maũvoo kĩla kyatwaiwe vaa AIC Bomani. Kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, syĩtwa yakwa nĩ Daniela Mwongela. Ĩtu ya kyeva no yĩendee kwĩkũmbĩla ekali ma Kisila ĩla ĩ sub-kaũntĩnĩ ya Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ, ĩtina wa kwamũkĩa kĩko kĩmwe kya kũtelemya vala mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe wĩthĩiwe wĩkĩtwe ũtee wa lelũ vakuvĩ na kĩsese kya volisi kya Mwala. Maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kĩĩ kya Mwala nĩmoosie mwĩĩ wake na maũsembya nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Machakos Level 4 Mortuary. Boni Mũtĩsya ena ngewa ĩno yonthe. Seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwakũlya vethĩwe na wĩw'ano katĩ wa mũvĩa wa ũsili kana judiciary na mũvĩa wa ũtongoi wa silikalĩ kana executive. Wia, kĩmako na kyeva no syĩendee na kwĩkũmbĩla ekali ma sambu kaũntĩnĩ ya Mwala ĩtina wa kwĩthĩwa mũuo ũendee na ũnyiva na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo syĩendee na kwĩkathĩĩa. Ene nthĩ maendee na ũsaanĩw'a na kũkũlany'a umo wa kĩkw'ũ kya mũndũ ũmwe ũla wĩthĩiwe e mũae na kũiwa lelũnĩ vakuvĩ na soko wa Mwala. Nĩvethĩiwe mũndũ ũwaiwe, na twamwĩthĩa kwakya, na ĩtũũleana mĩvango ĩsu nũndũ nzĩa nĩĩ nĩthũkie mũno. Na yu twĩvoya silikalĩ ĩla yĩ vaa vakuvĩ, tĩikwona ũndũ andũ matonya ũawa silikalĩ yĩ nearby. Tikatatiw'a andũ. Ĩĩ, nũndũ mũndũ ũsu nĩũwaiwe, na mũndũ ũsu tũtiie syĩndũ syake, na twĩkĩta na ĩ mũĩmi nĩwĩmaa, na tĩsyo waiwe kyaũ, na silikalĩ yĩlika ndũnyũ na ndĩũlika nzĩanĩ. Kana ti ũw'o? Nĩ w'o ũme. Ĩĩ, yu tĩmenu, tĩmena kyu nĩtũũneena mũno. Mũtũa, tũsingatĩe vaa Mwala. Nũndũ vaa laminĩ Kĩsila, kĩla mũndũ w'onthe, lelũ ii tĩkĩĩwe. Nĩtũkekũawa mũno, na vaa ũsĩnĩ vano waĩ wongĩ. Yu ũũ nĩ wa kelĩ, na kyu nĩtwalea, nĩtwalea. Saa kavi, tĩĩsya andũ meũaĩwa kĩ? Saa ũmwe, saa ũmwe, saa ũmwe, mũndũ ũsu wĩtawa ũaiwe saa ũmwe nũndũ omĩte ng'eng'e. Kĩko kĩĩ nĩkĩtelemilye aingĩ ma ene nthĩ, na yu maendee na ũmĩkũlya silikalĩ ĩlikĩle na kũsisya andũ ala maendee na ũtũla mĩao na kwĩkĩa mwene nthĩ thĩnanĩ. Na etw'ĩka anengiwe o 500, nĩmokũwaĩawa. Na no tokumaw'a ngũa, andũ asu no ta me na nia mbaya. Nũndũ tona aumĩtw'e sulualĩ, na iatũ nde nasyo. Kwoou silikalĩ, masaa ala ũnũtw'ĩka ũwaiwe, ve aũme mesĩile o vaa saa 4 na ma mũsyĩ na mainamwona nzĩanĩ. Kwoou, vala ũnũteea wokĩ nĩtenda tĩmanye ĩ. Popu ũnũteea wokĩ saa 4 ithonokie nĩ va, saa 1 ũthonokie. Na atũtavye, tĩtavw'e silikalĩ ya Mwala ĩthũkũmanga ata? Syĩko isu ũvungũlu wa mũuo syĩwetwa ta syĩkathĩte isionĩ mbingĩ na ene nthĩ me na wia ĩvinda yĩla maendeesye maũndũ moo o vamwe na ndĩthya na ũtandĩthya. Kyakwa kya ũkũlya nĩkũlya ĩ, ithyĩ ta asyai twĩtw'ĩka tũikaĩthya syĩndũ sitũ na mũuo, twatwaa ndũnyũ, twĩatĩĩwa mũsyĩ mbesa tũkavenwa, twaĩle kũĩvĩa syana visi, tũikaĩthya ngũkũ, tũikaĩthya mbũi, tũikaĩthya ng'ombe, twĩthi va tũimanthĩwe security? Na ũtukũ kĩndũ saa 5 sitani, nĩnĩwie kaneene. Na nũndũ nĩ o vakuvĩ ya lelũ, Nyie nashughulika na kũkoma nũndũ ndyĩsĩ kyaũ kĩkĩkie. Lakini vaa vaithũkie mũno nũndũ ĩ, ona mbũi ndwovotee na twĩ na silikalĩ, nĩ mũtũi wa silikalĩ. Ndwova mbũi, ngũkũ nikũywa. Watia nyũmba ũvingũĩte, wĩthĩa syĩndũ syosiwe. Ĩ silikalĩ yu yĩtuma ũtamba ũsisya kĩndũ kyu nĩ kyaũ? Na nĩw'o kingĩvie, andũ mayova mbũi. Ũtukũ wĩkilye o weew'a ngitĩ ya kũma ũkaumaala. Kĩtũũko kĩtavingũwa. Silikalĩ mũitũtethye. Na mweew'a mũndũ akaya ũtukũ mũyumaala. Yu ona mũndũ ũkaya mayumaala. Na kũu lelũ mekw'o. Lakini tũikũsiw'a. Na kũu mũsyĩ tũikũũngwa. Yu ĩ, twĩĩka ata? Ũthengi na ũthoosya wa nzovi no maũndũ amwe ala maendee na kũthothea ũnyivu wa mũuo, na yu ene nthĩ mekũlya mĩao ĩla ĩleletw'e yovwe kĩlũmyo methĩwe matonya kwĩkala na mũuo. Mũndũ ũno oaiwe saa 6, katĩkatĩ wa saa 6 na saa 5, saa 5 na saa 6. Saa isu curfew nĩyaĩle ĩtha yĩvo, na ilavu nĩ mbingũe. Asikalĩ meosa mbesa, na mosa mbesa makwata mũndũ ũte na mask maimũtwaa nthĩnĩ, lakini ing'ei siyũkwatwa. Amwe ma athũkũmi namo maendee na ũlikwa nĩ wia nthĩnĩ wa wĩa woo na mekũlya makathũkũma masaa meva na maivika mũsyĩnĩ masaa meva ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩ na ũnyivu wa mũuo nzĩanĩ ila mekwĩsĩla. Kũkũ yĩ myenge nũkathaa 100, nũkathaa 1, kaĩ saa 12 kana saa 1 kũkũ. Oyu ate na kĩndũ. Eũ ate na kĩndũ. Kwoou yu mwĩsisye silikalĩ ũkethĩa no mũtũsisya mũno vyũ. Nũndũ nũngakũkũma yu kuma yu nĩ na wia mwingĩ mũno. Nĩũkĩlaa vu na lasita. Ungu wa mũuo no ũendee na ũnyamasya ene nthĩ kĩvathũkany'o isionĩ mbingĩ sya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, na yu ene nthĩ no maendee na ũmũkaya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Alfred Mutua, ew'e kĩĩo kyoo na kũmathĩnĩkĩa ethĩwa maovisa ma volisi nĩmekwĩthĩwa maileela ũthũkũminĩ woo. Vilingi wa maũvoo kuma sub kaũntĩnĩ ya Mwala nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na kwa kweli, ĩsu nĩ ngewa ĩũmakya mũno, na nĩ ngewa ĩna ĩndĩ kyeva mũno. Kwoou, na wĩthukĩĩsye andũ asu nĩ andũ me na woo, kwoou silikalĩ ĩlikĩlĩĩlei katĩ mũmine ĩndĩ maũndũ asu. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya nĩũkũnenga mwanya wa ũthi ũthyũmũonĩ vanini, na nĩũkũlĩtye we ta mũndũ ĩndĩ kana nũkwona ve waĩlu ateti makambĩĩsya ũteti tũtavikĩte mwakanĩ wa ũteti. Neena naitũ, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915. Twamba ũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Ithyĩ Akamba nĩtwendete mũno kwĩkĩa ngũa sya kĩthuma, kũseũvya syĩndũ sitũ na kĩthuma. Yu wambĩĩa ũnyw'a mĩtĩ, ndũkanyw'e ndawa. Na ũkilĩ waitava kana, ũkethĩa kana, kaitũka myei 6, kayuma. Aya, kesa uma, kaikw'a. Yu nĩw'o masũanĩaa maende maka seek for that reason. Nĩ kyaũ kĩtumi? Na ĩndĩ, aitwa mũndũ ayũka, aithambya mũsyĩ. Nĩkyo kĩtawa kĩthangona, aithambya mũsyĩ ũsu. Na syĩndũ ila ũthamba syasyo tisyo ngũmũtavya, ndiũmũtavya mwasyenda. Kĩĩ kĩtawa kĩkuu. Wew'a nathingitha ngyũ, no wasye nĩ kũthingithanga na nĩ kĩseo. Ĩĩ, o na wasisya, nĩkĩtũmĩkaa kwa nzĩa mbingĩ. Akamba maitũ nĩmendete kũtũmĩa ikuu mũno. Syatũmĩkaa na nzĩa mbingĩ. Nĩwethĩaa kĩkuu nĩkĩtũmĩkaa kwĩkĩa nzovi, kĩkatũmĩka kwĩkĩa yĩia, kĩkatũmĩka kwĩkĩa lĩu. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. We yu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya Lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600245, na ũitũma kwa 811. Maũndũ ala matatonyeka kwa mũndũ, kwa Ngai nĩmatonyeka. Kwondũ naũthokya kyathĩnĩ kya ũtavany'a wa ũvoo mũseo, kwambĩĩa matukũ 13 kũvika matukũ 20 ma mwei ũũ wa thanthatũ, kuma Wakyumwa kũvika Wakyumwa, mĩthenya 8 ya ũthokewa nĩ Ngai, mĩthenya 8 ya ũvetewa aibu, mĩthenya 8 ya ũthaw'a, mĩthenya 8 ya ũvosyo, mĩthenya 8 ya ũtangĩĩo. Na ũtavany'a ũsu ũkethĩwa vaa kanisanĩ ATG, vaa Masakũ. Kanisa witũ wĩ katĩkatĩ wa Garden Hotel na ovisi wa County Commissioner. Syathĩ sitũ sikethĩawa ta ũũ, kuma saa 6 kũvika saa 8, na kuma saa 12 kũvika saa 2, kĩla mũthenya, kuma Wakyumwa kũvika Wakyumwa. Mũtavany'a witũ, ũla wĩthĩa aitũtavya ũvoo wa Ngai, na ũla wĩthĩa e guest preacher, nĩ Reverend Oscar Ovasia wa ATG Deliverance Ministry kũya Coast Region. Na ũũ nĩ mwĩtĩkĩw'a mauta. Ũũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Kwa theea vaa, tũke twathime vamwe. Matei ma Yeova mamwĩanĩe ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Amen. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Nĩnaũkethya mwendwa mũsyaĩĩsya na naũthokya ĩngĩ nĩ kenda nĩendee na kũmanyĩthya kumana na kana Akamba ĩla kana, nĩngũsyokea, kumana na nthĩ ya Kenya ĩla yakwatie wĩyathi, o na mbee wa nthĩ ĩno yitũ ya Kenya ĩtambĩte ũkwata wĩyathi, Akamba aingĩ nĩmatũie kĩsionĩ kya Kariokor kũya Ilovi, na Akamba aa kumana na ngalama ya maisha kũendeea na kwambata, nĩmamanthĩte nzĩa syĩ mwanya na nzĩa syĩ kĩvathũkany'o sya kũmantha lĩu woo wa kĩla mũthenya. Akamba aa yu nĩmatũmĩaa taili sya ngalĩ kũseũvya siatũ, na Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũtũĩka ũũ, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno. Ilovi, mũsyĩ mũnene wa Kenya. Ĩĩ nĩ ĩvoma ya mbaĩ mbee wa 40 kuma ikono syonthe sya vaa Kenya. Kĩoko, mũthenya, ĩ ya wĩoo o na ũtukũ, kĩla mũndũ ethĩawa kyalonĩ kya ũmanthi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ na ũtalo wa andũ aingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala aingĩ mathũkũmaa o mawĩa kĩvathũkany'o. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, vayingwa wĩa ũkonanaw'a na mbaĩ ya Mũkamba mũno vaa Ilovi kũvĩta ũtandĩthya wa taili. Savalĩ yakwa kũmantha kĩtina kya viasala ũũ wa myaka mingĩ ũla ũkwatĩĩwe nĩ mbaĩ ya Mũkamba vaa Ilovi ĩmbelekeilye nginya sokonĩ mũnene wa Kariakoo. Ũtee wa lelũ ũũ mũnini wa Race Course, ng'ethanĩsya na ovisi wa Kivu wa Kariakoo kĩlĩonĩ mbunge kya Starehe. Vaa nĩvo Akamba ene taili maakie ndala. Na wambĩĩsye mwaka wa 09, after yana yamina ũvinga, after Firestone yamina ũvinga wĩa wa taili sya ũlii. O kwa ĩvinda yĩasa, kĩkundi kĩĩ na kĩla nĩ kya Akamba athei kyathũkũmĩaa ngalĩkonĩ ya nthĩnĩ ya soko wa Kariakoo, ateo kĩthito kya ũtongoi wa kaũntĩ ya Ilovi wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ĩmbya ya NMS kya kũthesya na kwaĩlya soko ũũ wa Kariakoo nĩmakuthũie vatetei Akamba aa kuma mwĩkalonĩ moo ma kũthũkũmĩa ma myaka mingĩ nginya ũteenĩ wa lelũ ũũ mwambĩĩonĩ wa mwaka mũvĩtu. Wĩkwatyo wa atandĩthya aa waĩ kana silikalĩ ĩĩ ya kaũntĩ, o ũndũ ũmwe na amemba woo wa mbunge ya kaũntĩ, makavikĩĩa kũmaĩlĩlya mawĩthyũlũlũko moo ma kũthũkũmĩa ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩmakũna wĩa woo nesa vate wia kana nzika o na vanini. Kambuni ya malelũ yo mwene nĩyaleaa. Ĩndĩ ovisi wa chief nĩwatwĩw'ĩie tei mũno, na chief aũngama naitũ tũikũona. Chief atwonie vala twĩkalaa. Atwĩa tũthũkũmĩae va. Ona chairman wa soko ndaaĩtĩkĩla ona vanini kũka kwona mathĩna ma andũ ano. Nũndũ kethĩa nĩwaũngamie naitũ, twĩthĩa o tatengeiwe vandũ tũtonya ũthũkũmĩa. Nũndũ kuma ĩla soko ĩno yaakiwa tekala kũkũ nza, tĩkalaa tĩsembete. Ĩĩ, tũ no kanzũ yoka tĩkasemba, tĩo no NYS yoka tĩkasemba. Ũw'o nĩ kana, ndũthũkũma wĩa mbee wa myaka 10 ũkethĩwa ũtawendete. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, ndwĩsa kũwambĩĩsya ũwĩa kana kĩvalũa kĩĩ kya taili ũte na siniva silingi 60,000 sya kũũsukumĩa wĩa. Ndwĩthũkũma na ndwĩ customer mbee ũyambĩĩsya. Ndwĩ customer ũtea. Nĩwendaa capital ĩũlũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa at least ũendee na kũũthũkũma. Ũendee na kũũthũkũma, nũkwĩ support in a way or the other, nũndũ wĩ na customer. Wamina kũpiki wĩa ũũ, wĩthĩaa wĩa waku wĩkwatw'a. Aa nĩmo alimũ ma mbee ĩla taili imbya syaete mathĩna. Aa ĩngĩ nĩmo matakĩtalĩ ma mwiso ĩla taili syamina kũtũmĩka ngalĩnĩ, malolinĩ, na ona matrelanĩ. Kethĩwa ti taili ii, imwe sya syĩndũ sya kwĩkwatya mĩsyĩnĩ, nthĩnĩ wa ũkui, ona o ũndũ ũmwe nthĩnĩ wa kambuni. Kwa ũw'o, kĩĩ nĩ kĩtina kĩnene kya ũkwati vaa kauntinĩ Ilovi na nthĩnĩ wa kaunti ila ingĩ syonthe vaa Kenya. Taili ta ĩno nĩyumaa kĩatũ. Taili ta ĩno nĩyumaa mĩkwa. Taili ta ĩno nĩyumaa waya. Ũtonya ũseũvya makenge ala mateaa kyaũ, makũyũ. Taili ĩno nĩseũvasya kyũũ kya ngũkũ, ve ila syĩkawa retreat, ikatwawa kwa karasinga, ikekĩwa mindo ĩngĩ, ikekĩwa kava ĩngĩ, ikaseũvw'a ĩngĩ, ikasyoka ngalĩnĩ. Mũthya wa kĩlungu kya mbee kya Mũkamba na viasala wa taili, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Benjamin Mwaka nũndũ wa kĩlungu kyu. Nĩkwatĩ kĩu nĩkyo kĩtumaa Mũkamba aĩtwa Mũkamba na taili. Na ĩndĩ tũisonga na mbee, amanyĩw'a ma kĩmanyĩsyo kya ũiiti kya KMTC ũvonge wa Makĩndũ kũya kauntinĩ ya Makueni nĩmatongoew'e nĩ mũnene wa sukulu ĩĩ nĩmatwaisye ĩseso ya kũthesya soko ũũ wa Makĩndũ na kwĩkĩa tũtolo twa kũikya kĩko. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, amanyĩw'a aa nĩmathuthya ekali ma kĩsio kĩĩ kya Makĩndũ mekalye mawĩthyũlũlũko moo me matheu, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ yonthe yĩvũĩlĩtwe nĩ ũwau wĩ mũisyo wa corona. Kennedy Mũlinge nĩethokete kyathĩnĩ kĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũiiti kya KMTC ũvonge wa Makĩndũ ĩla ĩkĩlĩ mbungenĩ kya Kibwezi ũthũlũnĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ nĩkyatwaisye ĩseso yĩ mwanya ya kũthesya soko wa Makĩndũ na kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa ũtheu na waĩlu wa ũima wa mwĩĩ. Ĩseso yĩĩ na yĩla yakonya amanyĩw'a mbee wa 500 ĩvanĩĩe kũendeea ũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũtũsya kĩko, na mũno mũno kavindanĩ kaa kwĩna mũnyao wa COVID-19, o tondũ Tabitha Mwende wa kĩmanyĩsyo kĩĩ ũkũweta. Nũndũ wa dustbin ila tweekĩa, nĩtũũtetheesya andũ kũdispose syĩndũ ila makwata na moko nthĩnĩ wa dustbin isu, nĩ kana tũ avoid kũtransfer coronavirus kuma mũndũnĩ ũmwe kũthi ũla ũngĩ. Kwoou ũmũnthĩ twĩtetheesya andũ kwony'a andũ ũndũ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko maitũ kũtonya kũtũtetheesya ũima wa mwĩĩ. Na twooka ithyĩ ene ta twĩ mũlainĩnĩ wa mbee kũsiĩĩa ũima wa mwĩĩ, nĩ kana tũmwony'e ũndũ ũima wa mwĩĩ wĩ vata kumana na ũtheu, nũndũ kũsiĩĩa kwĩ vata kwĩ kũiita. Ndeto ii nĩsyakwatwa mbau nĩ Valentine Njiguna, mũmanyĩw'a ũngĩ ũla waelesya ta vethĩĩtwe na thĩna mũnene sokonĩ ũũ wa kũtusya kĩko. Today we are in the Makindu market trying to give back to the community. I'd like to say that we noticed that people are, like, using their masks and throwing them wherever around the market, and we'd like to, like, tell people that they should dispose their masks in the right way, in closed bins, and to keep on keeping the social distance and sanitizing their hands and, yeah. Aineena kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kĩĩ Mwandu Luciana Kaloki nĩwaweta ĩseso yĩĩ nĩkũĩkĩĩthya nĩmasomethya ene nthĩ kũendeea kwaĩlya ũtheu wa mawĩthyũlũlũko ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wĩ mũisyo wa COVID-19. Kama Medical Training College ambayo tunaongea, tunafundisha mambo ya usafi, mambo ya health, ni vizuri tuwe mstari wa kwanza kuonyesha wananchi jinsi wanastahili ku manage waste ama kutupa taka ili kudumisha usafi na kuweza kujikinga na kuzuilia magonjwa ambayo inaletwa sana sana na uchafu katika mji. Kwa hivyo siku ya leo tumeweza kufagia mji wote wa Makĩndũ, na pia tumeweza kupeana dust litter bins ambazo ni za kuweka takataka badala ya kutupa ovyo. Mũwakilishi wa ofisa mũnene wa imanyĩsyo sya KMTC vaa Kenya, Mwandu Elizabeth Onsomo, ũla evikĩte ĩsesonĩ nĩwathingĩlĩla KMTC kwĩthĩa ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũsũvĩa mathayũ ma ene nthĩ. Na siku ya leo tumekuja kujiunga na campus yetu ya Makindu kwa sababu tunajiunga na the entire world kusherekea the World Environment Day ambayo kwa kawaida huwa inakuwa commemorated on 5th of June. Ingawaje ilishapita hii Friday, bado the mood iko kwa sababu watu wote wanaendelea ku commemorate hiyo siku. And this year's commemoration of the World Environment Day iko in line na mambo ya management ya COVID-19. Ndio sababu tumeamua tukuje tufanye usafi vile Madam Principal amesema hapa Makindu, na tuweke litter bin ambayo ni sehemu ya muhimu sana for management of COVID-19. Amwe ma mathĩna ala maetete kĩko sokonĩ ũũ nĩ kũkosa mawalany'o maĩlu ma kũkolany'a kĩko kĩĩ, na ĩngĩ kũkosekana kwa athũkũmi anu ma kũtusya kĩko. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. O tyo maũndũnĩ makonetye ũtheu, mawau ala maetawe nĩ kĩw'ũ kĩ kĩko no maendee na kũmakũnũĩa metho ekali ma Embakasi ya ĩtheo ĩla ĩ kauntinĩ ya Ilovi ĩtina wa kĩw'ũ kĩ kĩko kana sewage kũlika mĩsyĩnĩ yoo. Ekali aa measya kana ene ma nyũmba syĩ kĩvathũkany'o kĩsionĩ kĩĩ matemeaa kĩw'ũ kĩĩ kĩ kĩko kũlika mawĩkalonĩ ma ekali aa, kĩla mũthya kĩlikaa nyũmbanĩ kwoo. Maũvoo meweta kana kanisa ũmwe kĩsionĩ kĩĩ nũlasimĩkĩte kũvingwa ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kĩ kĩko kusũa kanisanĩ ũũ nĩ kenda ũima wa mwĩĩ wa ala maatĩĩa kanisa ũũ wĩthĩe nĩwethĩwa ũendee na kũsiĩwa. Problem of this mess for sewage. Hii shida imetutatiza sana. Kama imeanza, si ati kitu imeanza saa hii, hakuna mvua, lakini unaangalia nyuma yangu na eneo haipendezi. Kutoka 2019 mwezi wa 7 ndio hii kitu ilianza. Na ilianza kivipi? Maeneo yangu upande wa kuume kuna nyumba ilisimama, na hii nyumba iliposimama, kuna mahali nyuma wame outlet, wamechimbua sewage, ndio yote inapita mahali hapa. Na inapokuwa katika matatizo haya, hii ndio lile kanisa lile tuko kutoka mwezi jana, June, May na April, kuna wiki mbili zimeenda hatuna ibada, maji imejaa, ukiwa umevaa gumboot inakufunika. Na tumejaribu kuita elected leaders, hawatokei, wanafanya kutuma their representative, na from there wengine we have engaged to those elected leaders. Tumefikia chief, amekuja, ameona, akatuambia atando hii kitu kwa wenyewe, his plot na maeneo. So hii hali ni ngumu sana. Kama tungepata msaada kutoka county government ya Nairobi ambao iko under the major Bandi, Tunakuomba hii ukilipokea, tusaidie Tranzami, tuko na shida. Kwa majina naitwa Philip Kitonga. Niko na biashara hapa. Niko na watoto wadogo. Kuongea tu ukweli, health wise, hii sewage inatu affect. Na tukiangalia ukweli, si eti ni ile ya mvua. Kuna pali inatoka. Though we are yet to know pali inatoka. But inatu affect. Kitu ya kwanza ina affect hata customers, unapata mtu inabidi anafanya shopping yake kwa supermarket. So sisi watu wa local, wa nini, wa retail, tunapata tuna affectiwa juu mtu anasema hawezi kuvuka maji aingie kwa duka yako. So mtu anakuja kama amejipanga. Harufu pia unapata ukikaa hapa, unasikia tu haupumui hewa mzuri na si poa. Kitu ingine, okay, ni kwa afya yetu, si poa. Okay, hatujakuwa na cases so far, but you never know. With time, inaweza kuwa na effect. Ĩndĩ silikalĩ, Embakasi, Ilovi, vandũ vaa ve wĩa. Tũisonga na mbee, mũsyĩ ũmwe kũya Kyanika ĩla ĩ Kitui ya wumĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui no ũendee kwĩkaĩla silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũmetaana kumana na kĩla meũweta ta mũthwii ũmwe kĩsionĩ kĩ kwĩtha ayenda ũmavena kĩtheka kyoo. Yu mũsyĩ ũũ wĩenda silikalĩ ĩmanenge ũsesei wa kwĩana kumana na mũthwii ũũ na ĩmatetheesye kwĩtaana kĩtheka kĩĩ kyoo. Onesmus Kyalo nũkũtũelengya mbeange. Mũsyĩ ũmwe wĩ ũtũinĩ wa Kataka kĩvalonĩ kya Kyanika sub-kauntinĩ ya Nzambani Kitui ya wumĩlonĩ wa sua nĩmeekaĩla silikalĩ ya katĩ na ĩla ya Kitui ĩlikĩlĩle katĩ na kũmanenga ũsesei mwĩanĩu wa ũw'o mũsyĩnĩ kwoo. Kwa kĩla maweta ta methĩĩtwe maithĩnyw'a nĩ mũndũ ũkwenda kũmavena kĩtheka kyoo. Ronald Musyoka, na ũla nĩwe mwene mũsyĩ, eiweta kĩtheka kĩĩ ta matiwe nĩ ĩthe woo ũla ũte thayũ, ĩndĩ nĩweethĩĩtwe ena ngusanĩsyo na mũtũi woo, na vala matwaanie kotinĩ na ĩthe amina kũsinda ĩkwani ĩĩ, ĩndĩ amina kũmatia, mũtũi ũũ woo nĩwatũngie ĩkwani iko na vala wendee na kũmavinyĩĩa nũndũ maĩ na ũkwati o tondũ makwelesya. Kĩveti kya mũsyĩ ũũ nĩnatwaiwe vaa myaka 30 mĩthelu, na nasyaĩa syana vaa syonthe, na nĩnaesũkũũa na ndyaasila makoani ma kĩtheka, ĩndĩ nĩnookĩlĩilw'e ĩkoani ya myaka ya 1978, yasilĩtwe na ĩthe ma mũtumĩa wakwa, na nyie ndyaamakitya ngĩtwawa. Na nĩmasilĩte mala atatũ na makasindwa. Na ĩndĩ vanalika ũlũsani, manooka manaongana ovisinĩ vaa kwa DC, ũtw'ĩo ũyũka kumw'a. Twooka twatw'ĩka nĩtũũtw'ĩla mũtumĩa ũla maneenanasya nake kĩlungu. Na ĩla manamũtw'ĩlile, ithyĩ twaleana na ũtw'ĩo, nĩkwĩthĩa tũyaĩ na vinya tũkatwaa ĩkoani vala yaĩlĩte. Ithyĩ ta andũ tũendee na ũvinyĩĩwa, na nĩtwatũma kĩĩo kitũ silikalĩnĩ nĩ kenda tũtonye ũtetheesw'a. Twatũma kĩĩo kitũ vala ve Uhuru, Uhuru Kenyatta atwĩthukĩĩsye na ethukĩĩsye kĩĩo kitũ. Ngavana Kalũki wĩ vala wĩ, ũtwĩthukĩĩsye kĩĩo kitũ, nĩtwakwĩkaĩla nĩkwĩthĩa ithyĩ twĩ na kĩndũ na tũendee na ũvinyĩĩwa. Atusaidie juu tunanyang'anywa shamba kwa njia isiyofaa. Kwa ajili sisi hatuna kitu. Mungu atusaidie turudishe haki yetu. Mũsyĩ ũsu nĩwendie atũnga appeal. Na atũnga appeal nũndũ appeal yatwaiwe kwa minister. Nĩyaumisye kwa minister yetwa kwa DC Kitui. Na twai twasila nake Kitui. Twai twamũvalũkya. Na tũkĩthi kũnengwa ĩvinda ĩtatũ tũkĩthi kũnengwa ũsũngĩo, twanengwe district mpya Nzambani. Faili nĩsyaetiwe vaa Kyũlũnĩ. Na syaetwe Kyũlũnĩ nĩ mathangũ ala me motw'ĩo nĩmapulakiwe out. Vasa kwĩthĩa vaĩ na mĩtatũ, vaĩ na ũtw'ĩo ũla twanengetwe nĩ DC Kitui. Ĩla tũnekalile na DC vaa, nĩtũnasilile mala atatũ. Na twasila mala atatũ, DC a rule kĩlungu kitũ, kĩlungu kya 1183, vatilwe kĩlungu. Vaaya mwisyo wa mũũnda witũ, nĩ 1184 vasyoka vatilwa kĩlungu. Ithyĩ twaleanile nau tũyaaĩtĩkĩla. DC nĩwanenganĩte security vaa, nyie na kĩveti kyakwa nĩtwekiwe mbĩngũ, na twĩ nasyo mpaka kotinĩ. Twĩ nasyo mpaka kotinĩ, OCS wa Nzambani nĩwakũniwe simũ, ewa ve andũ ma Kyũlũnĩ me vaa mena mbĩngũ na maina mũsikalĩ. Nĩtwaũkie twoswa na Land Cruiser, twatheesw'a vaa Vinatini Police Post. Twatheesw'a Police Post, OCS no atũ advise ĩla tũkwĩka. Aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ kwake nĩwaweta ta methĩĩtwe kĩla mũthenya maivithũkĩwa nĩ andũ mateũmamanya na kũvingĩwa nyũmba syoo, na ĩngĩ kwĩthĩa ngalĩ ikinyangĩte mũsyĩnĩ kwoo, kĩndũ kĩla kĩendee na kũmekĩa wia wa mathayũ moo. Lakini ithyĩ twĩ na wia vaa, nũndũ nĩtũkile tũilye vaa, ũkwĩsa kwĩthĩwa kũka ngalĩ vaa ũtukũ, andũ nĩmakũka vaa. Kwoou ithyĩ nĩtũkĩtie kĩeo kitũ kwa minister, nĩtũkĩtie kĩeo kitũ kwa president, kwa ngavana witũ. Teka kĩngĩ twamba ũnengwe security. Na kĩsya maũndũ aa nũndũ ithyĩ tũinyanyasa nĩkwĩsa kwĩthĩa twĩ na vinya, twĩ na vinya. Ngĩripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma Kitui tũthee mũvaka kũya kĩsũanĩ kana kaũntĩnĩ ya Mombasa, vala atandĩthya ma maũtandĩthya manini kũya ũtee wa Mombasa Beach kĩsũanĩ no maendee na kũkũnĩka mũno nthĩnĩ wa ũtandĩthya woo kumana na mĩao ĩla yĩkiwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũima wa mwĩĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona kũete wasyo ũtandĩthyanĩ woo. Na yu atandĩthya aa memenda silikalĩ yĩkie mĩtalatala ya kũmatetheesya nthĩnĩ wa ũtandĩthya ũũ woo ũvikie kwaĩla. Angela wa Musee ena ngewa ĩno yonthe. Atandĩthya nthĩnĩ wa Mombasa Beach nĩmaweta kana viasala syoo na ila matwaĩsyaa nthĩnĩ wa ndee sya ũkanga ta ikũnĩkĩte mũno nĩ kumana na mawalany'o ala silikalĩ na mũvĩa wa ũima wa mwĩĩ yĩkĩte kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa tũlinyũ twa ĩkua ya corona. Biashara kama uonavyo huku mambo si mazuri vile. Corona imetatiza, imetatiza mpaka yani wageni hawakuji tena huku. Sasa hatuelewi tunaelekea wapi yani. Kuna different kubwa sana, tena kubwa. Pesa hakuna. Kitambo kidogo ilikuwa kunaeleweka, unaweza toka na 200, lakini saa hii ni 50 tu. Yani ukiangalia ufuo bwana, sisi ni mahasla, na ukiangalia wenzangu huku upande ya kwangu, unaona wenzangu wanaketi chini. Ukiangalia hali saizi ni hali ya corona inatupeleka mbio. Saizi ukiangalia biashara iko chini, wageni wayuko baharini. O ĩngĩ, atandĩthya aa nĩmaweta kana ũalyũku wa nzeve ta ũtuma makastoma matavika nthĩnĩ wa beach kwĩtanĩthya, ũndũ ũla makũweta ta ũũvalũkya wĩa woo na kũlea kũkwata vaita. Oyu changamoto ila twĩ nasyo nĩ weather. Weather ethei kwĩna sua nĩtũthũkũmaa, lakini kwethĩa kwĩna mbua, ona kũu mĩtaanĩ kũilyĩ ũu no the same. Kwethĩa kwĩna mbua, kwĩngĩla nyo, kwĩngĩla wĩa obvious. Andũ vaingĩla mũndũ wĩsa kũka beach kũthooa syĩndũ au akuiwa. Mvua nao ndio hii inatupeleka mbio. Kwa hivyo tunasema chochote ambayo tunapata tunashukuru Mungu. Kwa saa hii, kama kuangalia hali ya saa hizi vile iko, ukienda na pesa nyingi nyumbani, labda unaenda na 300. Kitambo ulikuwa tukipiga huku na huku, tunaweza enda na kama 2000. Lakini kwa saa hii hakuna pesa. Na ukiangalia kama watalii wetu ambao wanakuja Mombasa ni watalii wa Nairobi. Kwa hivyo unapata climate ikiwa hivi, hakuna kazi. Inabidi wenzetu wanaishi Mtwapa, mwingine anaishi Bamburi, mwingine anaishi wapi. Kwa hivyo inabidi saa ingine hata unarudi hauna fare. O na vamwe na ũu, atalii ma kuma nthĩ sya nza na vaa Kenya mayĩkw'o ta tene. Ũũ nĩ ũmwe wa atalii kuma kauntinĩ ya Ilovi ayĩelesya. So tulikuwa tumekuja hivi Mombasa na marafiki wangu, sijui wamejificha wapi. Na tumeweza kufurahia, beach iko poa leo. Lakini hata hivyo, huu msimu wa baridi ni kama watu hawajakuwa wengi. But still, yeah, kuna joto hata hivyo. Hizo siku zingine, leo, naweza sema msimu huu hakuna watu wengi vile compared to previous times ambapo watu wanakuanga wengi. Maybe juu ya corona, baridi, siwezi jua. Labda, ama pia economy pia, kusema ukweli, kujakuwa na, though hata hivyo, this time hakunanga watalii sana ukilinganisha na miezi December ama wakati kuna holiday. Atandĩthya aa nĩmongela na kũweta kana viasala syoo ta sivalũkĩte mũno, ĩndĩ maweta kana kwa oyuyu ta mena wĩkwatyo kana viasala syoo nĩsiũvikĩĩa kwaĩla na kũsyoka ta tene. Kwa wakati huu kidogo tuko na wĩa wĩ nzĩ, lakini ti mũno pia. Nĩ kwanza ũchangamka. Lakini twĩna wĩkwatyo kwamba kidogo kwaendee yu corona yashuka nzĩ kidogo, nĩtũtonya kwĩ kũseo zaidi. Atalii ma vaa Kenya kidogo nĩmakwavia mayondoka, mayavia mayondoka, lakini yo mekw'o, lakini ti mengĩ mũno. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kalivũ mũtongoi mathaũnĩ, timu wa Unoa Sportif na Isiolo Youth FC mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwekũtoana kĩwanzanĩ kya Unoa Sports Ground kĩla kĩ Wote kaũntinĩ ya Makueni nthĩnĩ wa ĩthaũ ya National Super League Division 2 Northern Zone. Ĩthaũnĩ yĩ ĩvyũ, timu wa Unoa Sportif nĩweeyosea ũsindi ĩtina wa kũmĩkima timu ya Isiolo Youth FC mbao 4 kwa 2. Caleb Kyalo wa Mũtũnga ũka. Kĩlabu kya mũvĩla wa maaũ kya Unoa Sportif nĩkyakũtha timu ya Isiolo Youth mbao 4 kwa 2 nthĩnĩ wa ĩthaũ ya National Super League Division ya kelĩ kĩvalo kya ĩũlũ, na kĩla kĩsĩkanĩe ta Northern Region. Ĩthaũ yĩla yaendeea nthĩnĩ wa kĩwanza kya mathaũ kya Unoa vaa Wote. Nthĩnĩ wa ĩthaũ yĩu, mũthaũki namba 9 mũongo na ũla wĩsĩkanĩe ta Cheli kana Ndũlũ nĩwatuma athaũki ma Isiolo mayĩnũka malalakĩtwe ĩtina wa kũvinga ngolu itatũ, na vala mũnyanyae Vicky wavinga mbao ya kana, ila syamatonyethya timu isu, kana ila syatonyethya timu ĩno ya Unoa kwĩtha na poindi 6 ũmũnthĩ ũũ ĩtina wa kũthaũka o maita thanthatũ. Preparation ũmũnthĩ yĩ nzeo. Kĩla ndonya kwasya no ya ma player, ĩla coordination, nĩ kĩla mũndũ nĩetũmĩte kwa game ya ũmũnthĩ. Kwa kwĩmbwa twĩmbĩtwe twĩ loose, lakini for today kĩla mũndũ nĩ wa act part yake. Tunashukuru, ni kushukuru God. Yenyewe God ndo hutupa hii talent, alafu pia nikicheza si ati nacheza yangu. Nikifunga nafungia mamangu, babangu, watu wa familia, community pia hapa hivi inanitegemea. Ni ile tu morale, tumekuwa tukipigwa magame mingi, hiyo anches hiyo kutamania kufunga. Zinaona ball na natuba. Coach Juma wa Unoa Sportif ayelesya wĩkwatyo wake ĩtina wa kwĩtha timu ĩsu ĩnaĩ na ĩvinda yũmũ na vala ĩnambĩte kwasya ngemu ilĩ kĩatĩanĩsyo. Juu ya last two games tulipoteza, so tulikuwa na ile machungu na morali ile ya kutaka kuwin game ya leo, na hiyo morali bado tunaibeba kwa game ya kesho. Bado tuko hapo hapa na 3K kutoka Embu, so na hope vijana watajituma venye wamejituma leo ili tupate kupata hiyo ushindi. Lilikana kana timu ũũ wa mũvĩla wa maaũ wa Unoa Sportif now'o ũthaũkaa ligi nene ĩla ndambũe vaa Kenya ya Division 2 Super League kuma kaũndinĩ ya Makueni. Timu ũla ũngĩ ũthaũkaa nthĩnĩ wa ligi nene na ndambũe nĩ Makĩndũ United, nayo ĩthaũkaa nthĩnĩ wa ligi ĩla tũmĩtaa Regional League. Yu timu ũũ nũĩthwa ũyendeesya kambeini yake nthĩnĩ wa ligi ĩno ya division ya kelĩ ya Super League, na vala ũnĩ metha maithokya kĩlabu kya 3K kuma Embu saa 9 sya mũthenya. Kuma mesanĩ ya mathaũ, ndĩripotĩa Mũtongoi TV, Wote, kaũndinĩ ya Makueni, nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba nũndũ wa ũkwatĩanĩa nakwa kuma mwambĩĩo mpaka mũthya wa vilingi wa mavoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye kumana na muutĩa wa ũteti kwĩthĩwa ũendee na kwongeleka vaa Kenya. Yo nĩ ũseo ateti makambĩĩsya ũteti kana ĩla tũmĩtaa kwa Kĩsũngũ campaign ĩvindanĩ yĩĩ? Na ĩndĩ ũmbĩĩte Ann Masakũ, Ann kuma Masakũ, ũmbĩĩte mbesa isu meũteta nasyo no mamba ũtethya mwananchi ũla wa nthĩ. Maisha maemete mũno. Ĩndĩ ũkasyoka ũkambĩa siasa syaĩle kwambĩĩa oyu tondũ budget nĩnasomiwe, budget ĩla ĩnasomiwe nĩ nthũku. Mũthama na Ruto nĩmambĩĩsye siasa. Nĩ David Kĩvindũ kuma Mombasa. Mũno mũsyaĩĩsya, mũvea na ndaĩa kwaku. Na vu nĩvo tũkwĩkĩa ngithyo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ũla ndetheesye nthĩnĩ wa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Kwaku mwendwa mũsyaĩĩsya, nĩkwendea kĩwĩo kĩseo na Ngai akwie nesa na aikũnenga ũima wa mwĩĩ mpaka twonana ĩla ĩngĩ kwendanĩ kwake. Ũnĩ saa 1:30 na saa 3:30 nĩko, ũnĩ saa 1:30 na saa 3, ĩndĩ tũtambĩte twavika kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa nĩkomana naku o vaa ngĩkũetea vilingi wa maũvoo. Kwa oyu, tiwe nesa na ngwendete mũno. Ĩno nĩ Mũtongoi TV. mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminie kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti.